On pourrait croire que c'est une variante du drapeau de l'Union Européenne. Eh bien, pas du tout. C'est le drapeau d'un pays en plus magnifique, le Cap-Vert. Et si cette ressemblance nous frappe, ce n'est pas forcément un hasard. Ce drapeau révèle en réalité un changement géopolitique radical. À la base, à son indépendance en 1975, le pays arbore un tout autre visage avec un drapeau aux couleurs panafricaines, vert, jaune, rouge. Les Capverdiens avaient alors comme plan de signer avec la Guinée-Bissau, également ancienne colonie portugaise, pour créer une seule et unique puissance d'Afrique de l'Ouest. Sauf qu'en 1980, un coup d'État éclate en Guinée-Bissau et cette instabilité mettra fin au projet de fusion. Et au Cap-Vert, la fin du système de parti unique en 1990 crée le besoin d'un nouveau symbole national. Un nouveau drapeau est adopté avec la nouvelle constitution, il rompt radicalement avec le passé en abandonnant les références du continent africain pour faire place à un fond bleu symbolisant l'immensité de l'océan Atlantique et du ciel. La ligne rouge rappelle l'horizon et incarne les efforts pour la construction de la nation. Les bandes blanches, la paix, tandis que les 10 étoiles en cercle représentent les 10 îles principales de l'archipel, affirmant son identité insulaire. Les similitudes avec le drapeau de l'UE sont évidemment pas officielles, mais le Cap-Vert exprime par là son nouveau cap démocratique, pacifique et d'ouverture pour le futur. Le drapeau devient alors un symbole de stabilité politique, le pays étant l'un des rares d'Afrique à n'avoir jamais connu de coup d'État et à avoir un drapeau inspiré du modèle européen plutôt que panafricain. N'oublie pas de t'abonner et on se retrouve très vite.